Nimbag aparbangon kada kayo amin kakabsat. Timay kay nem amis aginaldo, nagdubena tayo ket niroknoy ti apoy ken silaw. Mangidalan alawag, ken mangpabarang apoy ti ramiis a panawen. Ayat ti Diyos ken ti pada a tao. Maaramid kumay ti uneg ti pamilya ken sisa. Panagririnanod, panakipaset, ken panagmisyon ti ayat ken talged ti lawag ti sao ti Diyos. Ti tema pag-amamirisan tayo itamay kay nem nga aldaw ti misa ginaldo. Ket dialogo wenno tungtungan ti uneg ti iglesia ken ti gagimungan. Ti dialogo kasap Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Adda kumakada kayo ti grasya ni Apo tayo ay Kristo, ken tayo ti Dios nga matayo, ken ti panakairanod iti Espiritu Santo. Agdawat tayo kakabsat ko iti Ama, tapno itdan na ti grasya, ti panakabigbig tayo iti anak na intun umay. Kas ken Isabel, pinasangbay na ni Maria, amasikog idin ken Apo Isus, ket nagrag-o ti ubing iti tiyan na. Kan kanayon kuma, amarik na tayo ti kaaddana.
Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo amakiranod kadagiti na santuan a misteryo. Sika na ibaon tapno paimbagam dagiti pusong agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno yabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika sidutugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabait na kami, Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na kami, Apo, pakawanem dagiti basbasol mi, katalay na kamamin ngay turong iti biyag ngagnanayon. Idaydayo tayo ti Diyos, ikanta tayo ti gloria na. Gloria iti Diyos, ti kangatwa, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao ana imbag ti panagnaknaken, ibunan nagdaka, itanog daka pagrukbabandak daydaya. Agyaman kamken ka, gapo iti na indakla adayag mo. Gloria iti Diyos, ti kangatwa. Apo Diyos na ilangita, Diyos Ama, aman nakabalin amin, sika Apo mi aes bubukto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ke anak ti Ama. Gloria iti Diyos, ti kangatwa. Sika amangika, kadagiti basba, kaasyan na kami. Sika amangika, kadagiti basbasol ti lubo, awak raumi, sika situtugaw, iti makanawa ti Ama. Kami. Gloria iti Diyos, di kangatwa, yan tangen sisika o Apo, Yesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatwa, iti timpuyod ka Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo dinggam kad asikakaasi dagiti kararag ti ilim. Tapno da kami amaragsakan iti ay ti anak mo, anagkawas iti kinatao mi. Inton umay asidadayag, maragpat min ti kumati agnanayon na naimbag. Gapo ken Kristo anak mo kan Apo mi, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon awan tinggana. Ti may basa na daw iti kanta ni Solomon. Mangagko iti timek ti kayayan tayo. Agtartaray kadagiti bantay ken torturod nga umay iti ayan ko. Kas may sa akurso ti kayayan tayo,
kasla maysa nga ugsa a bumagto. Agtaktak deren iti likodam ti bakod mi, sumirip iti tawa, ket buyain nak iti bayet dagiti rehas. Kunati kay ayan ayat tayo, umay kan ay ayatek, biag ko kumuyog ka kanyak. Limi basen ti tiyempo ti lamek, simmardengen ti dudtudo. Agkukraten dagiti sabong iti tanap, tiyempon ti panagkanta. Agkakantan dagiti pagaw ti taltalon, agloomen ti bunga ti igos. Masayop mo mitten dagiti agsabong nga ubas, umay ka nga roden ay ayatek, biag ko kumuyog ka kanyak. Kaskasla kalapati nga aglemlemmeng, iterengat ti maysa a bato. Kitaek man tinalibnos arupam, dinggek man tinasamit at timek mo. Dahito iti sao ti Apo. Da kayo amin analinteg, agragsak kayo, baro akanta ti kantayo kenkwana. Buyugan nyo iti arpa ti panagyaman nyo, danggayan nyo dagiti kantayo iti instrumento asa nga pulo ti kwerdas na, baro akanta ti kantayo kenkwana, tukaren nyo asilalaing ti arpa, ket pigsaan nyo ti agkanta. Agtalinaed ngagnanayon ti plano na, ti panggep na agpaot nga wan inggana, naragsak ti nasyon at ti Apo ti Diyos na, wen naragsak dagiti pinili na nga agpaay kenkwana. Isaad tayo iti Apo ti namnama tayo, isu ti mangtulong keng mangsalaknib kada tayo, naragsak tayo gapu kenkwana, agtalek tayo itinasantuan anagan na. Iti puso intay lukta, kadagiti balika sana santuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Nagrubat ni Maria ket nagdardaras anapan iti kabambantayan, iti maysa nga ili idiay Huda. Napan iti balay ni Zacarias, ket kinablaawan na ni Isabel. Apaman anangag ni Isabel ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Isabel iti Espiritu Santo. Sikati kagasatan kadagiti amin a babae, impok kaw na. Nagasat ti ubing nga ipas ngay munto. Anyan, apa nagkapadayaw ko, taumay naksarungkaran ti ina, ti Apo. Tapaman anangag ko ti kablao mo, naggaraw ti ubing iti tiyan ko, gapo iti ragsak na. When
nagasat ka, tamamati ka, amatong palto, ti insao ken ka ti Apo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek agakabsat ko kan Apo tayo nga Isu Kristo. Iti panagam amiris tayo, iti siditimpuyog a panagdalyasat, kas biag kan turungan ti iglesia tayo. Ada tayon iti talo nga agsasaruno nga napateg nga aspeto ti panagbiag tayo, kas kagimungan dagiti pasurot disipulo ti Apo. Ti kinapateg ti nauneg nga singed nga agturong iti panagpapatang dialogue. Agsipod ta ti iglesia tayo, adu dagiti panursuro na nga mangbalbaliw ken mangiturong iti kagimungan, saan namet nga basta ipapilit wenno iimpursar. Ti panangkaamuna kadagito nga panursuro adda sursurutan ken takder tayo nga panursuro ni Apo tayo nga Isu Kristo. Nasken gapo iti nagduduma nga kultura ken panakamuli dagiti naduma-duma nga pagilyan ken tattao. Nasken nga si Aanos ken nagtalinaed iti panakipatang, iti panakisinged tapno maibanag nga nasayaat dagiti naimbag nga tartarigagay ti pamati tayo para iti lubong tayo. Gagam kan tarigagay ti iglesia tayo nga agbalin nga puso ti sangkatauhan, biag. Narigat namat nga basta ipapilit. Dahito iti gapuna nga nagpateg ti panakipatang, dialogo, ti iglesia tayo, ken ti kagimungan. Into no bigat, dahito nga dialogo, kinapateg ti panagpapatang, panakaraem, panakabigbig, ti kalintigan ti tunggal, may isa nga parswa nga daan pamati, ikumenismo, panagpapatang iti nagbabaitan dagiti naduma-duma nga pamati. Into no sumaruno manen nga parbangon, iti dayto nga talo nga parbangon, dayto mat ket ti dialogo iti nagbabaitan dagiti mangidadaulo kada tayo. Uno mabalimot nga baga tayo turayan ka nagturay kada tayo iti pamati tayo. Kanda tayo amin nga ibilang tayo malangan ng gagangay nga pasurot. At masapul manan ti panagpapatang kadagiti mangidadaulo, kanda tayo nga mangidadaulo. Makita tayo ti kinapateg iti panagpatang, panagsarita. Dayto iti solusyon saan nga gubat ken saan nga pinapilit, mabalinmat ngam saan nga korte, no di iti kagimungan tayo nga na Kristyanuan, agtugaw, agamiris, agkararag, agpapatang. Dayto nga panagpapatang, adda ket adda lata, ti puon ken gapo ken sentro ken ramot ti amin, panagiinayat, panagpipinateg, imbag ti pada nga tao. Dito nga panagpapatang, turungan nati nasayaat, natalna nga panagbiag, ti tumunggal maysa, adda pan nakabigbig, ken adda pan nakaraem, ken adda pan nakailala, ken pan nakaitumdudo ti tumunggal maysa. Makita tayo nga awan daytoy, amo tayo nga narikot ken narigat. Maysa nga dakkel nga pagsurutan ken pagibasaran tayo, tiwagas ti Apo, nakipatpatang, makisasao, kadagiti tattao na. Dahito pa'y ti gapuna nga, ore pa'y ti ornos ti pamati tayo ket sumangon, ti mangidaulo kada tayo, taladawan ti Dios ken ti tattao nga agpatpatang. Idi ket nakasentro iti panagiroknoy, so nga ti padi nakatalikod, dati amin ti likodan na sumursurot tay amin ngagdaydayaw ken agruknoy. Iti panangrambak tayo, iti ito nga imbag kan ayat ti Apo, panaglalanglang kan panagsasango.
kasimparang ti maudi apang rabii ni Apo Isus kinalanglang kinasango na tapno iti kasta iti panaglalanglang ada panagpapatang talaga nga ti Dios ket impada na tayo ure awang kay mudingan tayo ure parswa na tayo laeng impada na tayo ken kuana adda pateg ure managbasol tayo ken ure narasi tayo isuket Dios ini kan na tayo ti pateg kapatang kasango na tayo san tayo liplipatan lata nga parswa na tayo laeng isu ti na marswa ngam laglagipon tayo nga kanayon ay ayatin na tayo ket birbiruken ken tuntunen na laeng sapsapulen na laeng ti panakaitalo ken panakaispal tayo sungod nga dahiti panagbalin na nga tao idi nagbalin nga tao ket imay kada tayo imparang nalaunay no kasano nga ilalaan ken ipateg na tayo ti Apo dayta ket dayta ti pundasyon no apay nga tuntunen tila ti imbag ken sayaat ti tumunggal maysa imbag ti kagimungan ti iglesia tayo nga mangitan tandudo tinaimbaggadamag ken panangisalakan ni Apo Isus tarigagayan na nga uray iti kagimungan nga dabukod na nga turayan ken lintag ti kagimungan nga duma society nga mangisuro kadagiti may supadi iti pamati tayo no kasano nga ti pamati tayo itandudo na napateg ti biag sagrado ti biag ket ti gobyerno adu unayan ti tao masapul nga maati pa saan nga mabukal ket ti panagkitkitan iti tao ket kasla nagtipon laeng nga itlog ti lalaki similya ti lalaki ken itlog ti babae nga gagangay nga ngem kada tayo biag nga insagot ti Dios na marswa nga nakom na adda kinasagrado na dayta ti iglesia tayo nga itandudo na sagrado ti panagasawa idinto mga ti gobyerno idiaya na latamet tapno da kayo ka membro ken kameng ti ili tayo sibil a kalaysa ken ti sakramento nga kalaysa idiaya na idinto pay nga tinaduma-duma pay nga wagas ti gobyerno ore pay di kita nyo ti protocol nagtamad tayo binigbig tayo ngam na tay umay meten ta asaken na tayo nga may pugsi-pugsitan nga awan ti mananakom tayo ko isudala ti adanakom na ay ko didigran nuri papili damat nga hangkay nga mabaling nga agmisa naulaw nga lubong ado madagiti simurot napitpimot ti ulo da anya nga makita tayo dayta no dumati series agbalimpay nga instrumenton ta at dapay tiyempo idi anga dakes ti panagkita iti gobyerno dakes ti panagkita ti society at isunameten ti mangidiktar ken mangipapilit wenno at dapay dagijay agsina ti simbaan ken ti gobyerno apay gamin nga data panagsina ti tungtungtungan so nga data ito agdadata nga katoliko kunampay maulawan ta nuruduman inya ti sursuruten na prinsipyo hantay nga ibaga nga kontraan tayo dagiti prinsipyo ti gobyerno ti iglesia tayo kitaan na isuro na tapno urauman tayo denggan tayo da ngumintunukan dagiti prinsipyo na saparigan ti panangitulo na iti panagraira ti sugal makadadael ibaga ti simbaan tayo dayjay ti panangi tandudo na ti kultura ti patay gubat abortion kondom contraceptives ay ko kultura ti patay ang agbiag agtumar kayo iti kakastoy tapno ti kasta dayjay matresyo ket tumangken awan ti mabukal nga ubing kultura ti patay kaadumot dagiti maala nga Kristiyano ay ket adan nga patsyendarayan napyatahanak agsikog napyatahanak nga aganak napyata di pa isu parikot nadadael ti ulon ti kaadwanen dadya ito ti patpatsendan agpipils danton kada aminan ti simbaan tayo ibagana nadagsen nga basol nang alaam ti kalintigam nga agpakapon apay nga agpakapon ka apay sika ti nang parswa iti dayta aanakam daytan tatameten maala tayo ayun maala tayo nga dito mo sugapo na nga adalat ta panagpatang adalat ta panagsinango nya ti itantandudot ti giti daddo mga pagilian daytan itadudod ti diborsyo abortion agsinalat ta dagiti agasawa ti pamati tayo met ibagana agtugaw agpatang sana nga kanunungan sagrado ti panagkinari adanakom yo, ada panunot yo, sabay nga mga sawa kayo, sulit nga panagkadarupan ti seminar, ngam ti seminar mo ti gobyerno, dahito iti aramidam taano maati pa. Ang kontra nga talaga na dyan. Ngam dagiti Kristiyano, takderan da ko mati pamati da.
Unot digiti dadto mga gobyerno, sanda nga rauman ti aldaw ti Apo, sanda nga rauman ti aldaw ti Domingo, ipapati, ibaga, ti iglesia tayo dayta. Ay ket dayta ti lintigda kontra di dadto mamet nga pagilian, dati health worker sami nga mabalin ti agited iti dayta. Sa nga maako ti konsensyami, tada kami nga Kristiyano Katoliko kontra iti pamati mi. Ay ket rinaem ti dadto mga gobyerno rinaem da dayta nga takder. So nga dagiti Katoliko nga nurses san nga isuda ti agidusar, san nga isuda ti mga seminar. Niti Pilipinas na kayso kasano nga agsilpo BHW nga agitantandudo kadagiti kontra iti panagsikog. Dayta na nadagsen nga sungsong bata na yay. Tinto ibaga na isumit gamin ti trabaho nung kung atong pala ng kumala di honorarium. Nadyan nga naglaban ti konsensya. Ti benegmet ti politika manan ay daytan. Umawat ka ti kwarta inlakom tabutos mo daytan isuro man ti simbahan tayo na. Sa mga ilako dayta ta nagpateg nga responsibilidad mo nga sika nga tao pilyem jay agturay. Ngam no jala bagbagim ti ammom ay ko iso na lata ti pilye kon tagkadkadwa kami nga main ke ikikanak iti ado dagiti pabor nga mauawat ko. Ket di padam nga tao ni butos mo dayta mannibrong ketinto pa nagserbina kadagiti tao kamannibrong sungsong batam. Nunang butos ka iti gapula ang takabagyam nga haan nga dadya kabailan na ken dadya klase iti panagserbina ngem gapu takabagyam ken gapu ta winarasan na kapay mangirurumeng ka. Sino ti irurumeng mo? Padam nga tao. So nga ti panagbutos mo pampanunutem ti sapasap nga imbag. No ta bagbagyam ti pampanunutem dakes ngem imbag nga sapasap. Nang butos